no. Wb ces nyob tsev ces hnub no khwv ces hnub no wb los muab cov tes taw taub hau nyuj tsaws. Muab tsaws ib pliag nej tuaj nrog wb noj na. Tshaj plaws thiab koj niam. Ces cov no ces yog nqaij tsi? Cov no cov tseem ceeb ntag na. Nqaij me es na, wb yuav muab ncu kom tag nrho na. Ncu cia no yom. Muab ntawd thiab koj niam. Ces hnub no wb tsaws wb cov tes taw taub hau nyuj na. Tsaws tau seb puas qab ib pliag, qab no tuaj nrog wb noj na. Hnub no lub vij tas los tseev tas ces tsis tau khoom ces hnub no lub vij no mam muab tsaws, tsaws mus muab cia tau noj. Tsaws mus cia tau noj. Thaij kuv cov taub hau nyuj no ntxim qab daj rhuv tshaj. Muab tsaws rau tag. Ib pliag seb zoo cas na, thaij dua na. Tab tom taw nkev na, cov tsaws taub hau nyuj noj na. Koj txiv, koj ua dab tsi? Tsaws taub hau nyuj los? Es hnub no rov qab muab daj rhuv xwb, ntxim qab tshaj plaws li os. Wb tsaws tau muaj muaj nej pom no ces tuaj nrog wb noj na. Ho cov tom no ces yog nqaij me es os, yog ob tug me es wb mus tua na, wb muaj ib tug coj los ua rau peb noj lawm na, ces tshuav tus no ces wb tua ob tug ces tus no ces yuav muab ua ncu es muab ntim cia rau me nyuam noj, me nyuam xis xis thiab na ces ua cia rau me nyuam noj na. Es hnub no ces wb nyob tsev ces wb no los tsaws wb lub taub hau nyuj thiab tsaws me es thiab na. Khwv mus noj thiab tiag, los nyob tsev los yeej tsis tau so li thiab. Yus tsis ua los yus yuav noj ces yuav tau ua na. Wb lub tom no ces ua nqaij me es, lub tom no ces tsaws taub hau nyuj na. Es wb tsaws cia tau noj xwb es pom no ces tuaj nrog wb noj na, wb tsaws rau peb sawv daws noj na. Koj muab tsau dej los koj txiv? Tsau dej ib pliag mam muab ntxuav ces mam muab ua na. Rau qhov tias ua cas lwm yam nqaij no kuv cov me nyuam kuj tsis xis thiab os, tiam sis cas nqaij me es no ces muab ua tau qab qab ces lawv xis na, lawv nyiam noj kawg thiab na. Ces wb cov me nyuam ces muaj peb tug thiab nrog wb noj xwb na, ces wb muab tsaws kom qab qab es rau tsuj los ntau ntau kom qab qab es muab ntim cia me nyuam thiaj tau nrog yus noj thiab. Koj nyob tsev mas koj khwv kawg yom koj txiv yom? Tsij ua kom qab qab, ib chim saib koj xim mws thiab qab mus cas na. Ces rauv taws rau tom no, rauv taws tom no es cia kom txhob kub kub heev tso mam li ci ntses thiab. Ho tsaws taub hau nyuj thiab ho ua nqaij me es thiab na. Es ib chim wb ua siav siav wb mam li rov qab thaij dua saib ua tau qab mus cas na. Peb mam sawv daws noj ua ke na. Cas ua ib leeg niam ib leeg txiv, yuav khwv mus li koj niam yom. Yog pog ua yawg los khwv npaum, thaum yus ua niam ua txiv khwv npaum es lub neej yuav khwv txog thaum twg koj niam? Twb hnub nyoog twb ob lub khuam daws lawm es khwv mus no cas. 2025 mos, 2025 khwv los tseem khwv. Yus xav tias yuav yug me tub me nyuam los pab yus ua noj ua haus tsis vawj kiag na, cov me nyuam teb chaws Amelikas no tsis vawj na. Yog Nplog teb mas vawj tab sis peb cov me nyuam Amelikas no ces tsis vawj li. Koj txib lawv mas lawv tseem hais tias lawv muaj hauj lwm thiab tej no tsw tsw no xwb hos. Lawv tseem busy lawv tsis kam ua yom. Twb siav na. Noj ces tsa tes xwb na puas yog? Yog, lauj kaub nqaij na. Lub no ces yog cov tes taub nyuj no yog npe es na. Ces ua ib pliag seb zoo cas mam rov qab thaij peb saib dua na. Tsam no ces kuv lauj kaub nqaij ces npau du dam koj txiv. Ntxim qab tshaj plaws. No yog lauj kaub nqaij me es, ntxim qab npaum no lawm. Yus xim mws ces tsis qe dub, yus ua yog yus twb ua, nim no wb twb ua ib tug hu, kwv tij neej tsa ntag no wb noj tas os, ces tus no ces wb ua cia rau me nyuam noj na. Ntxim qab tiag tiag li os. Yus xim mws mas ib qab tshaj na, tseem os nyias muaj nyias xim mws ua tiam sis mas lawv ua yus tsis nyiam noj thiab os, yus tsis paub tias yus ua lawv puas nyiam noj tiam sis wb ua tau ces lawv noj lawv yeej tias qab kawg no na. Qab tiag tiag li, tsis yog wb khav theeb os, ib qho tiag tiag os. Ces tab tom txhoov kua txob no na. Koj txiv, koj txhoov kua txob los tso rau. Txhoov cov kua txob ntxim qab no. Txhoov kiag cov no mus xyaw rau ces qab thiab ntsim thiab. Tso cov txuj lom rau no ces ntuj npawb ib kiag li os. Koj muab ntim tej hnab tej hnab cia tub yees ces thaum twg nqhis ces mam muab kiag ib hnab ib hnab coj los mus tso kom yaj, muab rhaub noj mas ntuj qab nplaum qab nplaum mas qab tiag tiag. Tshaj plaws. Lauj kaub no ces yog es taub hau nyuj, taub hau tes taw nyuj, twb es mus npau os. Lauj kaub no ntxim qab tshaj plaws thiab. Tes taw taub hau nyuj na lauj kaub no na. Ho lauj kaub tom no ces nqaij me es ncu na. Cia kom ib pliag siav siav wb mam muab hle cov pob txha no tawm tas ces cov nqaij ces ntseeg nkaws xwb ces qab tiag tiag. Qab los qab li ntuj. Lauj kaub no los qab npaum no, lauj kaub tod los qab npaum tod li koj txiv. Tau wb puv puv wb toob toob los wb txawj ua qab noj. Tsis yog yus khav theeb os, tiam sis yus yeej noj qab thiab os. Yeej noj qab thiab na. Ces ib pliag hais tias noj tsis tau nqaij no los noj zaub los nim noj tsis tau thiab. Noj nqaij pluas twg pluas nqaij los nqaij li nqaij thiab xwb. Peb nyob teb chaws no ces tsis ib yam neej twg li na. Leej twg los yeej noj nqaij nkaus xwb li na. Noj zaub los noj tsis tau ces noj nqaij xwb os. Koj txiv, koj daim teb tom no nyom li nyom ntsuab xiab os yawg. Koj twb yuav mus laij thiab, koj tsis laij kuv cov kua txob thiab kuv cov dib no ces fab fab os. Ib pliag wb tseem muab laij na. Ib pliag wb muab laij, laij tas ces thiaj pom kua txob pom dib os. Rau qhov tsis khoom li na ces tsis tau muab laij li na. Ib pliag tso mam li muab laij. Ces tseem tab tom ncu nqaij, ncu nqaij me es thiab ncu taub hau nyuj na. Ib pliag saib siav ntxim qab mus cas no ces mam rov qab thaij duab rau peb saib na. Qab niam, siav na cov no. Qab tiag tiag, nplaum los nplaum qab qab. Ces wb ua muab ntim rau hnab cia rau me nyuam noj na. Leej twg nyiam noj kav tsij ua na. Peb cov txiv neej na, nej cov tsis muaj zog na, noj nqaij me es thiaj muaj zog na. Txiv neej tsis muaj zog, ces noj nqaij me es no ces nqaij me es mas nws noj zaub thav mab tshaj xwb ces txiv neej noj tas txiv neej muaj zog. Li koj tiag. Nej saum noj yeej muaj zog, kuv tus txiv no noj nws muaj zog. Koj thiaj mus quag mus tua me es kuv noj yom. Kuv thiaj tsis pub koj noj npua, kuv tias kom tua me es noj koj thiaj muaj zog. Sib tau ntag, sib tau ntag. Ntxim qab tiag tiag ces. Ntawd ib pliag seb mas txias xyoo cas na. Koj niam tiav los? Tiav los? Ub, tau ib lauj kaub muab ntim tas. Ib lauj kaub no twb muab ntim tau li 10 tawm hnab mus tso hauv freezer los. Tau npua, taub hau nyuj na, taub hau nyuj muab txhoov tas los qhov no na. Muab tsaws tsaws ces tau npaum no xwb taub hau nyuj. Cov tom no thiaj cov qab, cov tom no mas nej tsis tau noj mas yog tu siab xwb cov txiv neej. Ces tau ua noj na. Muaj zog tsis hais peb lawm txiv neej no yom. Noj tas tus no mas rov qab mus tua ntxiv. Sib ntsib dua lwm zaus lawm.